Allora, ora, mazzo di carte Un mazzo di carte normale, eh? Guarda, basta solo un gesto magico E la magia Un gesto magico, guarda, aspetta, aspetta Faccio vedere Un gesto magico, ah no, questo è normale, così, eh? Questo è normale Attenzione, un gesto magico Abracadabra E non dai che fa? Io non vedo il chezzo al dietro, vedete che fa? E' come prima E allora? E che ne ho? Allora, però faccio un po' C'è sto magico Mi sembra come prima No, no, sembra No, mi sembra tutte rosse, mi sembra Ma fa così, fa Fa così Dici? Prova un po' a mettere una curva in mezzo qua Così? Vabbè? Cavolo, funziona? Adesso sì che funziona Ah, scorrono pure i miei VD40 fa sempre funzionare tutto Che spettacolo ragazzi Mult certainly Sì Tanti Uuuh Sì Ml Ha Uuuh 型